กำมือได้ก็ได้เราจะมีการทำลายระเบิดก็ในบริเวณที่เราประกาศนี้American government bombed Laos from 1964 to 1973. Over 2 million tonnes of ordnance was dropped in Laos. 25% of the villages are suffering from the contamination of UXO in some form or another. The main concern are the cluster munitions. There were approximately 270 million dropped. The belief is that up to 30% of those failed to detonate. Cluster bomb is a collection of hundreds of small bomblets. The aircraft drops the container then opens and the cluster bombs spin through the air which arms them. Those little bombs are equivalent of sensitive hand grenades. If someone is working the land and they knock one of these things, potentially they'll explode and kill the person involved. Handicap International has been working in Laos for 20 years now, since 1996. Handicap received the accreditation for being a demining operator in 2006, and since then has been committed to the national strategy for demining in Laos, including survey, clearance, risk education, victim assistance and advocacy. So it's still a huge problem in Laos. It's affecting the population in Laos physically because accidents still occur. It's also affecting the population psychologically because they live with a constant threat of an explosion. And UXO is still a huge problem for development. It's a huge obstacle because you can't build a house, build a school, build a health center on a contaminated land. มันว่าอยากให้ตัวเองมีเวียกเฮ็ดงานทำแล้วก็อยากให้พ่อแม่ประชาชนหลุดพ้นจากลูกระเบิดมื้อนึงเราเลิกการมาแล้วเราไปขุดนะเราปานคันนานะหลังจากนั้นเราได้ซับระเบิดถูกลีนซอดพี่หลังจากนั้นก็ไปนอนอยู่ห้องหมอมุงพีนะคืนนึงแล้วห้องค้างแบบเจ็บนะทรมานนะจนสิเอาปืนมายิงตัวเองนั่นแล้วมีเฮ็ดให้ข้าพเจ้าเองมีจิตใจอยากเป็นแบบมาเป็นนักเก็บกู้สู้ซนบ่ท้อถอยนะหน้าเวียกของข้าพเจ้ามันเป็นคณะจุลูกจุรวมมี6คนจุดประสงค์ก็เพื่อค้นหาลูกระเบิดลูกกระปางนะเบิดลูกว่านก่อนอื่นหมดเนาะเราจะได้ค่าของคอร์ดิเนตของจุดกลางตัวนี้จุดกลางของบล็อกมีลักแดงอันนึงไปปักหลังจากนั้นให้ลูกจุเน่งเสือกอาทิตย์นี้เป็นลักเลยระยะห่างกันแต่ละคนเนาะก็ยิงตามบทเรียนแล้วก็ผ่านอุปสรรคนี่ก็บ่ได้ยากพอปานใดเนาะยากก็แต่ว่าบอนที่6บางบอนก็ได้ม่นไป6ไป5จุดเจ็กในทีมงานพ่อระเบิดเนาะคือข้าพเจ้าเอาลักไม้หลังจากนั้นก็
หัวหน้าทีมเพิ่นเนาะสิจัดวิธีการทำลายฉะนั้นขอฝากพ่อแม่ประชาชนเนาะทานได้ที่บ้านจากทำมาหากินเนาะจะให้แจ้งก่อนนะก่อนสิลงมือซัดซาวนาทีนะนาทีกสิกรรมนะบ่ให้เป็นแบบพ่อของข้าพเจ้าความภาคภูมิใจเกี่ยวกับนาเวียกตอนนี้เพื่อยังให้พ่อแม่ประชาชนหลุดพ้นจากการสูญเสียแข้งขาหรือว่าเสียชีวิตTina vợ chồng. họประกาศแล้วแต่มันตีชื่ออันระบังอันนั้นเขาระบังอันนั้นก็เขาข้าวยุ่งยากหันนี่ให้มันสะดวกแล้วให้สปาร์ตแล้วที่หันไปรอดที่ชื่อของยุ่งยากอยู่ดอกอยู่ป่าสมัยนี้เมื่อบานนั่นเขาชื่อเขาดีใจหันแล้วนี่ยังทางคางอันนี้ทางคางเบื้องนี้หันเขาปวดแล้วเบื้องคาลังเพื่อนนี่ขามาเพี้ยนปวดเบื้องนั้นยังเลยยังเลยฮะนู้นทำไมนี้นะทางนี่ยังดองอยู่เอาที่ทางไม้อิฐอยู่นี่เอางี้ระวังหายใจช่างนะ lúc đó này bom bỏ hương bỏ In addition to demining, educating local people about the risks of unexploded ordnance is key to preventing accidents. A new generation is learning about the dangers they may encounter in their environment. The Handicap International officers engage the children with colorful illustrations and humor to teach them the proper way to behave if they ever encounter UXO. They have the children repeat the lessons to their peers so that they internalize the messages. The risk education staff visits villages in contaminated areas to remind children and adults about how to spot, avoid, and report any suspicious objects they might find. Building relationships with the local people is key to identifying evidence of UXOs and prioritizing clearance work. Today, farmers report the discovery of 2 new explosives near the village. Mr. Aprong shows a Handicap International surveyor where he found an artillery shell. The surveyor takes the GPS coordinates so a demolition team can return to the site to destroy it. He marks the site so that other people know to stay away. Not far away, a brush fire has revealed a cluster munition. Where there is one, there will be many. So deminers will have to return to inspect the whole area for hidden explosives. When a UXO has been reported, we send out a roving team. The operator will identify the UXO, identify what the UXO contains, and identify the fuse mechanism
and then it's his job to come up with a safe plan to dispose of that UXO, communicate that plan, and then action that plan. Generally, when we destroy UXO, we destroy it by simple detonations. Team leader will place a small amount of C4 explosive on the UXO. He will then attach a detonator to it, withdraw back the required safety distance. Concurrently, we place sentries out. Once those sentries are out and the area has been secured, then the team leader destroys the UXO.